Weithiau mae pobl yn anghofio am Gastell Dinbych. Dydy o ddim yn edrych fel cestyll Conwy na Rhuddlan. Does dim llawer ar ôl o'r castell erbyn hyn. Ond roedd y castell yn bwysig iawn. Roedd tywysogion Cymru isio ennill y tir. Ac roedd brenhinoedd Lloegr isio ennill y tir. Yn y diwedd, mi gaeth y castell ei adeiladu gan yr Iarll Henry de Lacey, un o ddynion y brenin Saesneg. Mi wnaeth milwyr y brenin ddefnyddio'r castell i ymosod ar Llywelyn ap Gruffydd. Mewn brwydr yng Nghilmeri, yn Rhagfyr 1282, mi gaeth Llywelyn ei ladd. Wedyn, mi wnaeth y fyddin Saesneg cipio cestyll eraill tywysogion Cymru.